Croes yn ôl ato ni i'r dosbarth i'r heffrod allan o Darw Limousin, heffrod Croes Limousin, y dosbarth cynta. Ac mae Dai Thomas wedi wneud I benderfyniad, mae Caryl Hywels da fi o Sir Gyfyrddin o hyd, a dy fam Caryl sydd yn y safle cynta. Ie, trisiad fan hyn gyda nhw a'r teulu Pennies. Yn y safle cynta fan hyn, trisiad clws iawn, mae'n trisiad sy'n dal llygad, a mae steil yn perthyn iddi. Ac yn ail wedyn ni, mae gennym ni Ifan Phillips. Yr ddwy yma wedi gweld I gilydd yn ben yn yr haf, fel wedi sy'n gynharach. Yeah. Ac yn yr un safle ar y foment, trisiad Pennies yn y gynta, trisiad Ifan yn yr ail. Ac yn drydydd wedyn ni ar y foment, mae gennym ni teulu Edwardses. Ie, na ti. O Betws Gwerfyl Goch. Ie, teulu sy'n adnabyddus iawn yn y ffair yma. A dyn wrth gwrs, a wedi cael dechrau da i'r cystadlu eleni eto. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn derfynol felly wrth I ni weld yr heffrod yn ei llinell, ac I ni'n sôn am heffrod fan hyn o rhyw 500 kilo lan I rhyw 560. Dyna yw pwysau'r dosbarth cyntaf yma, ond yn yr ail dosbarth, yr un nesaf, mi fydd y pwysau'n cynyddu fyddan nhw lan I bron I 600 kilo, felly cynyddu mae'r pwysau, ond mae'r safon yr un peth, wrth gwrs, gwartheg gorau'r wlad, dim dwywaith amdani. A mae jyst yn dod nôl unwaith eto, mae'n cael un pip arall, Caryl. Ydy, mae edrych nôl dros I top I pennau nhw a nôl dros I tops nhw. Ond mae'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. Dwi'n di newid I feddwl unwaith. Na, a dyna hi, mae wedi rhoi'r nod i'r stewards. Y garden goch felly yn mynd i'r teulu Penny and Son a Queen Bee yn cipio'r garden goch. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A Caryl, diolch I ti am dy gwmni hefyd. Dim un problem, diolch yn iawn Ifan. Dosbarth gwych.